Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you? Oh, people called, said, beware, doll, you're bound to fall. But you thought they were all kidding you. Sem 12 notas musicais, eu acho que música é só uma pequena percepção de uma capacidade muito maior. Acho que música existiu muito antes de existir qualquer pessoa que pensou em alguma música, qualquer compositor. Se a gente pensar música de rua, a gente tem que pensar primeiro o que é rua, né? O que é rua? Onde que não é rua? O que não é rua? Acho que não é rua, que não é a casa. Todo lugar é música de rua, toda música é música de rua. Oh, how does it feel? Oh, how does it feel? On your own, no direction home, like a complete unknown, like a rolling stone. E contar com isso numa apresentação, ao acaso, eu acho muito interessante. Assim, essa é a principal foco de estar na rua, o principal motivo, né, de estar na rua. Agora, onde vai chegar? Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Eu toco gaita, sou gaiteiro, músico de rua mesmo, toco na rua, toco gaita, toco pífano e outros instrumentos de percussão como berimbau e tal. E esse projeto aqui que eles estão fazendo é muito interessante, entendeu? Curti muito conhecer pessoas novas, pessoas diferenciadas com seu instrumento em mãos, fazendo uma compilação muito bacana aqui e é isso, galera. Uma das únicas coisas que entra no corpo, comida entra, né? Mas visualmente, que domina a nossa mundo, o visual domina a nossa mundo. Você está aqui fazendo um vídeo, mas nada entra no corpo como um bom som, uma música. Entra pelos ouvidos, vai até o crânio, às vezes se sente no coração, se sente... Então nada entra no corpo ou atinge as pessoas como música faz. How does it feel? Be on your own. Direction home. Complete unknown. O que eu quero é que os sons da rua sejam melhores. E a gente faz justamente para somar. Wake up, mama, turn your light down low. Oh, wake up, mama, turn your lamp down low. You got no reason, turn your jump from your door.
Yeah, I woke up this morning, I got the stage for the blues. Yeah, I woke up this morning, I got the stage for the blues. I turn over to my wife, Lord, she's got them too. Well, my mama's got them and my father's got them and my sister's got them and my brother's got them. And I woke up this morning, Lord, I got them blues. Don't know about you, but Lord, I got the Statesboro blues. I was in the kitchen, shameless, that's the dog was outside. Woo, woo. Woo, woo, woo. I was in the kitchen, shameless, that's the dog was outside. Woo, woo, woo. Woo, woo. Buckets of rain, buckets of tears, got all of these buckets coming out of my ears, yeah, buckets of moonbeams. Bom, a conciliação das ruas, principalmente pela rua ser dada ao acaso. Assim, não tenho controle sobre o que vai acontecer nas ruas, o que pode acontecer. Disappear in smoke, yeah, friends will arrive, friends will disappear. If you want me, yeah, honey, baby, I'll be here. Wake up, mama, turn your light down low. Say, wake up, mama, turn your light down low. You got no reason to turn your Uncle John from your door. Well, your mama's got a man, your sister's got a man, your brother's got a man, your brother's got a man. I woke up this morning, yeah, I got the Statesboro blues. Como um profissional da música, eu acho interessante tornar pessoas assim, que a arte se transforma em todos os aspectos, assim, como na música, em qualquer interação, assim. E eu acho interessante, é um prazer participar disso. Bacana. Lordy mama, I got the Statesboro blues. I said, Lordy mama, yeah, I got the Statesboro blues. I turned up to my wife, Lord, she's got them too. Eu gosto muito de tocar com outras pessoas que eu não conheço, eu gosto muito de improvisar. Então eu não fico muito preso a aprender músicas que as pessoas gostam, alguma coisa assim. Aí de repente a gente passou aqui, encontramos o pessoal gravando e três artistas aqui gravando. De repente assim, cada um foi entrando numa ordem, foi vendo o que dava pra fazer e saiu isso. Saiu uma coisa muito legal, aliás, que eu gostei muito.
this morning, yeah, I got steak with blues. I turn up to my wife, Lord, she's got 'em too. Muito massa, parceiro. Valeu a flauta, cara. Muito show. Se diverte, a música se diverte. Esse aí mandou muito bem. Chega!